Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. December ni 22 tlawngkai ni khat zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chin ralkap pawl in mino pawl ralkap luh an sawm. Falam peng doawknak a sosang sinsin. Chin ralkap in ralhrang ralthuam rennak an bomsiat. Ralhrang 14 an thi. Paku ramṭhen le Karen ramkulh ah ralhrang 11 an thi. CDF Asho ralkap pakhat mualliam timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Zinglam ah thuthang ngaitlak zetzet phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cing hngal mai ding. Chin ralkap pawl in mino pawl ralkap luh an sawm. Zotung, Zophei, Lautu, Mara, Senthang ṭangkawp ih an dinmi ZZLMS cun an ram sung ih a ummi mino pawl cu ram le miphun hrang hnaṭuan dingin December ni 20 ah khan sawmnak ca an suah. An thusuahmi sungah cun tuicaan hi mipi in kan duh bikmi le kan ṭul bikmi federal democracy ngaingai kan ngah theinak ding hrang dothlengnak kan sual lai caan a si vekin ZZLMS mino a simi pohpoh cun ram le miphun hrangah hnaṭuan dingin kan lo sawm hai a si. Cun dothlengnak caan sungah kan ram sung ih a ummi mino kum 15 in kum 35 karlak pohpoh cun kan ram sungin poihai nan nei ih khualtlawn nan ṭul a si ahcun theihpinak ca la hmaisa dingin kan lo theihter fawn, tiah ZZLMS unau nga cun mipi theihternak an nei. Cuih tlunah mi ukbettu ralkap thuneihnak ṭha lo a hram in phong ding le mahte ukawknak ngahmi Chinram kan din theinak ding hrangah Chin mipi zate in lungrual tein in ṭanpi ding khalin kan lo ngen fawn a si, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Cuvek thotho in CDF Paletwa khalin Paletwa peng sungah dothlengnak sual ve dingin mino pawl ramleng suah an kham thu December ni 20 ah an than ve. CDF Paletwa cun Paletwa peng sung ih Chin mino pawl cu damlonak thu le fimzirnak thu si lo ah ramleng suah an kham thluh ih CDF Paletwa ah lut thluh dingin sawmnak an nei. Myanmar ram buainak ah mipi ralkap khalin hramhram in an lamṭang dingah mino an kai rero thlang ih ralhrang khalin an lamṭang dingah mino an kai rero ve. Curuangah felfai takin thutluknak kan tuah a ṭul. Ralhrang lamah kan ṭang ding maw, mipi ralkap lamah kan ṭang ding? Ṭha tein thu kan ruah cu zo, tiah thlanglam Laitlang ih Chin mino pakhat cun a sim. Falam peng doawknak a sosang sinsin. Chin ralkap in ralhrang ralthuam rennak an bomsiat. Chin ramkulh Falam khuapi la sal ding ih hmunram nawrtu ralhrang pawl le Chin ralkap pawl cu manisun December ni 21 tiang khalah kap hnih nasa tukin an kap aw ih doawknak sungah kap hnih thi le hriamtuar an um vekin Chin ralkap pawl in ralhrang ralthuam rennak hmun thihcil drone thawn an bomparh thu Chin ralkap thuthang hram hnenin theih a si. Minung a zatil thawn Chin ramkulh saklam hmunram nawrtu ralhrang pawl cu kan dung October ni 29 ihsin manisun December ni 21 tiang khalah Kali Natchawng Wibula lamzin ihsin hong sotu pawl cu Rallon khua kiangkap ah siseh, Kali Tidim Falam lamzinpi ihsin Falam pantu pawl cu Khuangli khua kiangkap ah nasa tuk ih an kah awk thu theih a si. Chin ralkap thuthang hram pakhat cun an doawknak dinhmun atu vekin a rel. December ni 21 sun doawknak hi sunvu cawl loin kan kap aw. Zan nazi 9 hrawng tiang kah awknak sosang. Ralhrang pawl khalin cawl loin bom in thlak. Doawknak ah ralhrang lam mithi an um hnuai hni nain a zat thei a si hrih lo. Upa pawl in thuhla famkim an run than leh ko ding. Kan mailam khalin nunhlantu le hriamtuar kan um ve, tiah a sim. Tui Falam peng sung hmun hnih kah awknak cu kanmah Chin ralkap pawl in ralhrang pawl an ṭanhmun khuarnak hmun kan va nammi a si ih an ralthuam rennak khal thihcil drone thawn kan bomsiat. Nasa tukin a kang, tiah a dang mipi ralkap thuthang hram in a sim. Thuthang hram cun manisun December ni 21 khalah doawknak pe rero thotho. Doawknak cu dem lam a pan thei lo, a sosang sinsin. Khuangli khua lamah zinglam nazi 9 hrawng ihsin sun nazi 12 tiang doawknak a sosang. Ralhrang pawl khalin vanzam phunphun hmangin bom an hong thlak. Tui dinhmun ahcun Pathian zarah Chin ralkap pawl in ralhrang pawl an rak kham thei hrih. Mipi pawl khalin cawl loin thlacamnak thawn kan bom sinsin a ṭul. Cun Chin ralkap ṭangrual pawl in ralhrang pawl ralthuam rennak hmun an bomsiat, a kang nasa tuk, tiah a sim. Himi Falam pantu ralhrang pawl Chin ralkap ṭangkhawm pawl ih an rak khamnak thu thawn pehpar in Chin ralkap lam ihsin Chin Brotherhood siseh, Chinland Council lam khalin Thi le hriamtuar dinhmun tuihsun ni tiang official ih thusuahmi an nei hrih lo. Asinain tuihlan ih thu an rak thanmi pawl vek asile ralhrang pawl October thlacem, November thlathawk Kali in Chinram pan ih hmunram an nor thawk ihsin ralhrang lam ralbawi telin mithi minung a zatel an um zo vekin mipi ralkap lam khalin nunhlantu an um rero zo thu theih si. Ralhrang 14 an thi. Sakai ramṭhen Zinmapin peng sung khua panga nawkangtu hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak do ih minung pakua rori an thi, tiah Zinmapin Byuha 47 ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung December ni 16 ah khan Zinmapin peng Suiṭawng U kung ihsin Major Zia Win kaihhruaimi ralhrang 200 rual lai in Zinmapin peng Sungchawng khua le Inphia khua lam ihsin Panṭingping khua le Ceuhmaw khua sungah bur hnih in an lut. December ni 17 ah khan PDF ṭangrual pawl thawn an kap aw ih nazi 2 sung hrawng do awknak nasa zetin a suak. Kahdohnak ah ralhrang lam ihsin minung pakua rori an thi ih minung 16 in hriamhma an ngah. PDF ṭangrual lam khalin paralṭha pahnih in ram le miphun hrang an nun an hlan ve ih Mungyua hrambun nitlaksak lam ralhrang hmunpi ihsin ralthuampi le vanzam hmangin raldo an bawm awk ruangah PDF ṭangrual pawl dung an sip sal. Ralhrang pawl cun Ceuhmaw khua, Ceuhkung khua, Hnawpin khua, Inbat khua le Ciasia khua pawl an luhcilh ih thilmankhung pawl an laksak tlunah khuasung in 238 rori an nawkangsak. Kannih cun ralhrang pawl in kan ram sung in nor cun kan rak kap ringring ding. Ralhrang pawl hin do an tuar tinten mipi parah an ṭuan ringring. Inn an nawkkang, tuihnu lam ih an ron hman ciamcomi an raldo dan cikhat a si. Mipi thinna dingin an tuah hrim. PDF pawl in meithal kan puah veten inn an nawkkang hngal. PDF pawl in kah lo ahcun inn kan nawkkang lo ding ti phun in an feh. Mipi in kanmah in ṭan lonak ding ih hrinhronak a si, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Cuvek thotho in December ni 20 zinglam nazi 11 le minit 30 hrawng khalah Mungyua hrambun nitlaksak lam ralhrang hmunpi Sipok, Darsenphur mawṭawpi 24 cu PDF ṭangrual pawl in Minmu peng Alekapa khualu ah bom puah in an rak do. Hi ṭum khalah ralhrang lam ihsin minung panga an thi ih minung pahnih in hriamhma an tuar tlunah an mawṭaw pakhat khal a siat. PDF ṭangrual pawl cu thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Paku ramṭhen le Karen ramkulh ah ralhrang 11 an thi. Paku ramṭhen Ukphu peng ah mino pawl kai ding ih ra ralhrang pawl cu do an tuar ih palik bo khat Zaw Ṭhun telin minung paruk an thih tlunah meithal zun hnih an long ngah, tiah Battalion 3802 Company 4 ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung December ni 19 ah khan Ukphu peng Hlawhsin khuasung Phungki tlawng ih umhmun khua ralhrang check gate ihsin mino pawl kai ding ih feh ralhrang le palik pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Kahdohnak ah ralhrang lam ihsin minung pali an thi ih minung pahnih in hriamhma an ngah. Hriamhma ngah ralhrang pahnih khal sizung an panpi lai lamzin ah an thi bet. Cuih tlunah ralhrang pawl kut sung ihsin meithal zun hnih le cerek pawl khal an long ngah. PDF ṭangrual pawl khal thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal, tiah ṭuanvo neitu cun sim. Cuvek thotho in Karen ramkulh Ciain Sikci peng khalah ralhrang mawṭaw bom an rak puah ih minung panga an thi, tiah tualsungmi pawl in an sim. December ni 10 ah khan Ciain Sikci peng Tanphaya khua ihsin Ford mawṭaw thawn poksuaktu ralhrang pawl cu Dali Lilawn kiangah bom an rak puah. Ralhrang panga an thi ih an mawṭaw khal a siat, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. CDF Asu ralkap pakhat mualliam. Makui ramṭhen sungah hrambun in ṭhalpau dothlengnak ah ralhrang do rerotu CDF Asu sungtel pakhat cu raldonak ah a thi, tiah CDF Asu in tuihni ah thu an suah. Paralṭha Salai Mawng Ṭhun cu Chin miphun le mipi kilhim dingin hna a ṭuan rero lai December ni 20 ah khan raldonak ah a nunnak a liam. Salai Mawng Ṭhun hi kan ralkap le mipi dothlengnak ah ralkap ṭha pakhat a si ih atu vekin in liamsan mai hi poi kan ti in kan ui tuk rori a si. Nang cu CDF Asu in hnaṭuan kan lo pekmi na neihsun nunnak tiang pe in na ṭuan zo ruangah upatnak sang bik kan lo pe a si. A tanglaimi dothlengnak hnaṭuan pawl cu na ṭuanpi na rualpi pawl in kan rak pehzom vivo ding tiah na thlarau hmaiah thu kan tiam a si. Nang cu hahdam tein cawl aw, tiah CDF Asu cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.